Allahu Akbar. Subhanallah bertawassil inni wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati muslima wa ma ana musyrik. Inna salati wa nusuki ma yahmatillah rabbil alamin la syarika lahu dzalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahu Akbar. Illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an nahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atidh dhikra سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu bil ardi mahsyid. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد لله ما في السماوات وما شئت من شيء بعد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية وبركاته سلام طيبة لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma kawal Islam minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa sayyirhu ala al-mu'ayyidin Rabbi ikhtim lana minka ya khairan nasirin birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukrata wa asila. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah. Wa nasara 'abdah wa 'azza jindahu wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah la na'budu illa iyyah. مخلصين له الدين ولو كره الكافرون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله
لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Alhamdulillah, puja dan puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita nikmatul iman, Islam, sehat wal afiyah sehingga kita masih bisa melaksanakan daripada amal ibadah salat Idul Adha di Masjid Guru Sya'ban yang kita cintai ini. Salawat dan salam tak lupa kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan para sahabatnya. Semoga kita semua mendapatkan syafaat fi yaumil qiyamah. Ibadallah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, pada hari ini adalah hari raya Idul Adha atau yang biasa kita sebut dengan hari raya kurban. Kenapa? Kenapa dinamakan dengan hari raya kurban? Karena pada hari ini dan 3 hari selanjutnya kita disunnahkan untuk menyembelih daripada hewan kurban. Dan itu merupakan salah satu amalan yang paling Allah cintai di hari raya Idul Adha ini. Sebagaimana sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma 'amila ibnu Adam yawman nahari ahabba ila Allah min iraqatid dam. Fa innaha la ta'ti yawmal qiyamah biquruniha wa azlafiha. Wa inna ad-dama la yaqa' min Allah bi makanin qabla an yaqa' fil ard." Fatibu biha nafsan. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan dari baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah satu amalan yang paling Allah cintai pada hari raya Idul Adha melainkan menyembelih daripada hewan kurban. Sesungguhnya nanti pada hari kiamat hewan tersebut akan datang dengan tanduknya, akan datang dengan kuku-kukunya, dan sesungguhnya darahnya ditampung oleh Allah Subhanahu wa taala di satu tempat sebelum jatuh ke muka bumi, maka laksanakanlah dengan senang hati. Dan juga ibadah kurban ini bisa menggugurkan daripada dosa-dosa kita yang telah lalu. Sebagaimana sebuah hadis yang diriwayatkan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha. Ya Aisyah, qumi ila udhiyatiki fashhadiha fa innaha bi awwali qutratin min damiha yughfaru laki ma salaf min dunubiki. Wahai Aisyah, bangkitlah dan saksikanlah penyembelihan daripada hewan kurbanmu. Maka sesungguhnya tetes darah yang jatuh pertama kali di muka bumi, maka Allah akan mengampuni dosa-dosamu yang telah lalu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ma'asyiral hadirin yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, amalan daripada penyembelihan hewan kurban ini tidak lepas dari peristiwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dengan anak beliau yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Dikisahkan bahwasanya Nabi Ibrahim ini beliau seorang yang sangat-sangat dermawan dan penuh belas kasihan kepada sesama. Beliau pernah suatu hari berkurban dengan 1000 ekor kambing, 300 ekor sapi, dan 100 ekor onta. Semuanya dibagi-bagikan kepada kaum fakir dan miskin. Mungkin kalau dirupiahkan zaman sekarang bisa sampai miliaran rupiah. Dan beliau bagi-bagikan hewan kurban tersebut kepada orang-orang yang membutuhkan. Bahkan malaikat sampai terkagum-kagum dengan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Maka Allah berkata kepada para malaikat, wahai malaikat, seandainya Nabi Allah Ibrahim aku suruh berkurban lebih daripada itu, niscaya dia akan melaksanakannya semata-mata karena wujud ketaatan dan keimanan kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Sehingga pada suatu saat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam beliau diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih daripada anak beliau yaitu Nabi Allah Ismail alaihissalam. Dan ini semata-mata bentuk ujian Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim.
Bukan masalah penyembelihan saja, bukan. Tapi semata-mata Allah ingin menguji seberapa besar keimanan dan ketakwaan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ujian kita ini tidak ada bandingannya dengan Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim diuji untuk menyembelih daripada anak beliau. Mungkin ujian kita ini tidak kalau seandainya kita dikasih ujian sebagaimana ujian yang Nabi Allah Ibrahim, mungkin kita nggak bakal sanggup. Turunlah ayat, ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara. Nabi Allah Ibrahim berkata kepada anaknya, sebagaimana diabadikan di dalam Al-Qur'anul Karim, ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka, wahai anakku, aku ini bermimpi, diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelihmu. Fanzur madza tara, maka katakanlah bagaimana pendapatmu. Coba kita lihat bagaimana jawaban dari anak yang saleh, yang berbakti kepada Allah dan Rasulnya, berbakti kepada kedua orang tuanya. Dijawab oleh Nabi Allah Ismail, qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Hai ayahku, kerjakanlah apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, niscaya engkau akan mendapati aku ini termasuk golongan orang-orang yang sabar. Dan perlu digarisbawahi, mimpinya daripada seorang anbiya, mimpinya daripada para nabi dan rasul, itu merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ibadallah yang dirahmati Allah, sampailah pada yaumun nahar atau pada hari penyembelihan. Kemudian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam membawa anak beliau Nabi Allah Ismail ke tempat yang sudah disiapkan. Beliau membawa tali dan juga pisau yang sangat-sangat tajam. Kemudian ketika hendak disembelih, maka Nabi Allah Ismail berkata kepada ayahnya, wahai ayahku, tolong engkau ikat tanganku, sehingga nanti aku tidak bergerak dan tidak merepotkanmu ketika engkau hendak menyembelihku. Begitu juga wahai ayahku, kau buka tolong ini, lepas bajuku, sehingga bajuku ini tidak terkena daripada darahku. Dan kalau engkau ingin berpendapat, silahkan kau kasih bajuku ini kepada ibuku, supaya kenang-kenangan ini terakhir daripadaku, kata Nabi Allah Ismail alaihissalam. Kemudian dibaringkanlah Nabi Allah Ismail, direbahkan. Ketika hendak disembelih menggunakan pisau yang sangat-sangat tajam, subhanallah, pisau yang sangat tajam tersebut tidak mampu menggores atau merobek daripada lehernya Nabi Allah Ismail alaihissalam. Kemudian Allah gantikan Nabi Allah Ismail dengan seekor kambing kibas dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Inilah asal muasal kisah daripada penyembelihan hewan kurban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ibadallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa hikmah yang bisa kita ambil dari peristiwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam dengan anak beliau Nabi Allah Ismail. Yang pertama, bagaimana bentuk ketaatan seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dengan mengorbankan anak yang paling beliau sayang. Padahal waktu itu anaknya lagi sedang gagahnya. Kurang lebih usia 13 tahun, kemudian turun perintah ayat untuk menyembelihnya. Beliau Nabi Allah Ibrahim alaihissalam lebih mengedepankan perintah Allah ketimbang daripada hawa nafsunya. Beliau lebih mengedepankan rasa iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada yang lain-lainnya. Dan ini sesuai dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini terjadi pada anak didiknya Nabi Muhammad SAW, yaitu para sahabat. Mereka lebih mengutamakan ibadah ketimbang yang lainnya. Bahkan dikisahkan kalau seandainya ada sahabat yang sedang mencangkul ladangnya, beliau angkat cangkulnya tersebut, ketika terdengar kumandang suara azan, itu cangkul tidak diteruskan ke depan, beliau lepaskan ke belakang dan segera menuju sholat. Begitu juga ketika terjadi transaksi jual beli, ketika azan berkumandang, maka beliau para sahabat meninggalkan jual beli dan bersegera menuju kepada salat dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, rijalun la tulhim tijarah wala bai'un an dzikrillah. Ini adalah sekelompok orang-orang yang tidak melalaikan daripada mereka jual beli dan perdagangan dari mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hikmah yang kedua, ibadallah yang dirahmati Allah taala, bagaimana bentuk baktinya seorang anak terhadap orang tuanya walaupun dengan mengorbankan nyawanya sendiri. Dan ini terjadi kepada Nabi Allah Ismail alaihissalam kepada ayahanda beliau Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih daripada anaknya, maka Nabi Allah Ismail berkata, if'al ma tu'mar, kerjakanlah apa-apa yang diperintahkan oleh Allah taala, insyaallah engkau akan mendapati aku termasuk golongan orang yang sabar, kata Nabi Allah Ismail. Dan beliau tahu bahwasanya ridha Allah terletak pada keridoan kedua orang tuanya. Ridallahu fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhatil walidain. Keridhaan Allah itu tergantung keridhaan orang tuanya. Murkanya Allah ya tergantung murkanya orang tuanya. Jadi kalau kita pengen tahu apakah Allah Subhanahu wa taala redha kepada kita apa enggak, maka kita lihat apakah orang tua kita ini ridha kepada kita atau tidak. Kalau orang tua kita ridha kepada kita, insyaallah Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita semua. Dan sesuai sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha murdiyan liwalidayhi muskhitan li fa ana anhu radin, wa man asbaha muskhitan liwalidayhi murdiyan li fa ana alaihi sakhit. Barang siapa di pagi hari, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam kata Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsinya, barang siapa di pagi hari yang buat ridha, buat senang orang tuanya, kemudian dia buat murka kepadaku, kata Allah taala, maka aku ridha kepadanya karena keridhaan orang tua terhadap dirinya. Dan barang siapa yang bikin murka aku, kemudian bikin ridha orang tuanya, atau sebaliknya, maka aku murka kepada dia karena kemurkaan orang tuanya terhadap dirinya. Wal iyad billah. Maka ibadallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pintu surga kita ini ya ada di hadapan kita, yaitu kedua orang tua kita. Ketika beliau masih hidup, maka jangan sampai kita sia-siakan mereka semua. Ketika orang tua ada hak terhadap anaknya, maka sebaliknya, anak juga punya hak terhadap orang tuanya. Ada istilah durhaka kepada kedua orang tua, maka juga ada istilah orang tua durhaka kepada anaknya, wal iyad billah. Sebagaimana dikisahkan di zamannya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Pernah suatu hari ada seorang ayah yang mengadukan anaknya perihal kenakalan anaknya ini kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Diaduin anaknya kepada Sayyidina Umar. Kemudian oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu dinasihatin. Hai fulan bin fulan, engkau jangan begitu sama orang tuamu. Ya hormatilah kedua orang tuamu, sayangilah kedua orang tuamu, berbaktilah kepada kedua orang tuamu. Maka dijawab oleh anak tersebut, wahai Sayyidina Umar, aku tahu hak-hak seorang anak terhadap orang tuanya, aku tahu wahai Sayyidina Umar. Tapi bukankah ada sebaliknya, hak orang tua terhadap anaknya? Dijawab oleh Sayyidina Umar, ya betul ada. Ada hak-hak orang tua terhadap anaknya. Apa saja? Yang pertama, satu, taruhlah dia di lingkungan yang baik. Didik dia di pergaulan yang baik-baik. Jauhilah dari pergaulan yang tidak baik-baik. Kemudian yang kedua, kata Sayyidina Umar, kasih dia nama yang bagus, kasih dia nama yang baik atau mempunyai arti yang baik-baik. Kemudian yang ketiga, ajarilah dia Al-Quran, ajarilah dia ilmu agama. Maka dijawab oleh anaknya, wahai Sayyidina Umar, ya, ayahku atau orang tuaku ini tiga-tiganya tidak melakukan hal tersebut kepadaku, wahai Sayyidina Umar. Ya, aku ditaruh di lingkungan yang buruk. Pergaulan aku ini pergaulan yang buruk. Aku tidak dididik dengan akhlak yang baik. Kemudian yang kedua, wahai Sayyidina Umar, aku ini dikasih nama yang jelek. Aku dikasih nama Ju'al. Apa itu Ju'al? Sejenis serangga yang hidupnya di kotoran. Kemudian yang ketiga, Sayyidina Umar,
ya aku ini tidak pernah diajari Al-Quran oleh ayahku, nggak pernah diajak ngaji, tidak pernah ditaruh ke majlis taklim atau ke madrasah atau ke TPA atau ke TP ku, sehingga dia tidak bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala, tidak mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dikatakan oleh Zainal Umar, wahai fulan, sesungguhnya engkau telah lebih dahulu durhaka kepada anakmu sebelum anakmu durhaka kepada engkau, wahai Zainal Umar, waliyadzubillah. Ibadallah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah khutbah Idul Adha kali ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita semua, melipat gandakan pahala kita, menerima amal ibadah kita semua, dan semoga kita semua dikumpulkan bersama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inna ahsanal kalam kalamallahil malikil a'lam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati dzikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah bukratan wa asilah. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah wa nasra 'abdah wa 'azza jindahu wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah la na'budu illa iyyah mukhlishina lahu ad-din walau karihal kafirun. Alhamdulillah hamdan kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasalat 'ainun bin nadhar wa udhunun min khabar. Amma ba'd. Fa ya ma'asyiral muslimin, usikum wa nafsi bi taqwallah ta'ala faqad fazal muttaqun. وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل وسوء الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا إندونيسيا خاصة وسائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولا ذكر الله أكبر.